Hit! Il me semble qu'il est tout le temps en bas, lui. Attends, je te filme, Alex. Alex, t'es quasiment plus de go, là, faut y aller, là. Attends, Hey, j'ai une vie de plus au pire. J'ai une vie de plus, tu veux. Ouais, regarde ça. Hey, allez-vous passer le mot, mon bord. Ils ont même pas compté, nous autres. Attends, y'a rien. Hey, on joue à double hit. Hit. Tu vas me pogner aussi. Ah ouais? On va faire ou? Hey, t'as-tu friendly fire un gars, Alex? Ouais, pis j'ai la gâchette fragile, moi. Bon. Ça pogne pas, tu sais! C'est bien pas aligné, ce petit gun-là. Putain. Hey, moi, je fais un voluntary team kill. Un gars là, attention. Non, regarde les autres. Hey, là, je fais un voluntary team kill. Excuse. Non, hein, il y a trop une ligne, hein. Non, oui, attends ici. De toute façon, il cross, check les mains. 3, 2, 1. Non, pas du tout.
l'autre bord, c'est quoi? Ouais, Est-ce qu'il reste encore des oranges? J'en reste juste un! Déjà? Mon frère, il est où? Alex! Alex, on fait une shot de... Alex, t'es où? Ouais, Alex! On va faire un contre un. Aïe, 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 c'est le coude! Qu'est-ce que t'as fait? Je t'ai jeté en burst? Oh shit! Ok, une autre fois, une autre fois! Viens pas, là, c'était... On joue à double hit, ok? Tu vas pogner aussi une shot. Hey!